you know, in Adobe Photoshop CF5 tema. You're the main was only Nigo. Then bed on my pie. The pineapple, not now soon. And in it, was on later upon a new pivot. That on the moon and in a tower, man. Was only the Tiba, man. I will all background on Tiba, man. I will all the Minkley Pomp, no? I don't go, you will all put a short hill till I pass. Put a short hill till I pass, the end, or the side below what the one side below the position as an image size go on by post side. That doesn't the one or post side show be a map. Post side show the crop to you bought people was and a second neighbor with my 4 year bada. Deputy Kumara, high mass say Jivada, Deputy Kumar. Resolution Tonya, Fisher, Inchico, you be Tabiama Pivare. The end of collision heavy door. We will all look in that near Talio. Swepiama Pivare. A man ship on me. Doesn't know, we will look in that cycle. Showy door Pivare, side showy door and all. No, the lamp on lady for door. Only the Jimbo Dra, pre-selection 2 you are the end, no, the only a port happy among the buyer, the Apopo drag on to you, Nedoya the create new the hour in Nedoya, no, this way like no. Or don't love man, the image order don't keyboard was and control shift that's an order don't load and load and you know. Chana Dora, Daro, or the don't lobby, Daro originate. That's an order don't look, or the don't look like you know, Minha lady, I shin over there. Pimabe, Noroa. A full crystallization to you, don't Minha Leo, select my body. Had a beam of your dead, select, modify, and it all. Fed shift F7 Nedoya Valley. Fed a maton sell out time of the body. Okay, and that's all I want, the end order don't look image order don't. That's an control the selection Kaluya the low select here this level original Shinchibaman, the other original came on a time. The other, you know, don't begin like that need touch by it. The Liana who judges and all control in and Lia Tapon Yabai, no? You go now can live up to that keyboard Pigo Nelo Yabare, Pigo Nelo Yadlo lady, do what he happened to you Yabare. Let us know who up and do Nancy Bana. The Neta Yadis and all the Yimpung why we all see Yamaki. Samana, some have go, some lotion and all wine lay, 0 thing at Dabare. Control and done selection, Pilo Yadro, rightly top it all in selection, Lulu Yavare. Petama went at Bolomia. Okay, Beva man. Piano. Leia, new Leia via copy, control Gene and Leia, Portobame. Now can Leia, Melodo, Peter, where do go? Luckily, period or the Alpha was serving on my bone to take it like that. That's another deal of the yard or the Mena Leia, you know, ain't Leia, my daughter, my people. The only I know now could be a multiplier. Chiefly on heavy rock, the lighting be a multiplier. Mimiro looking at the tower, lighting paper. Rotate, go, Mimino, lower the Romeo, the below Yavana. Manchibam. Tu vois, pas qu'on les a mis, c'est de, pas qu'on les n'y a pas.
rồi đấy thì spin của ra thu bây giờ mà phải phải đấy tôi control chỉnh layer bỏ luôn ra rồi áo phải của server rồi create new layer button bỏ mà sẽ tiến hành đó đó là khu rồi đi layer nó khu có link chain mà phải để để shift đi vào này ba bây giờ link chain về thà ba lock khai về thà luôn ra ba đấy cái lông stem tool này của chú ba đấy keyboard bỏ rồi S của này luôn ra ba đấy lót thiếu mình rồi nó thì nhà mà thì xem thấy lôi ra vậy á lót thiếu đâu vậy spin đấy của mình đâu lôi ở từ lúc nào ra vậy bây giờ khu nhà mà đi layer mà xem đi anh mà đi bây giờ anh ta lấy đi à tôi mà sao chuyện vậy nó ấy mà cho nó đâu à phim như này thì pen du lấy rồi bây giờ anh ta lấy đi mà la đến nhà lấy được thì thôi bây giờ mà ấy là nhiều người yazır lo đi nhiều khi lo lấy yazır lo ấy đi anh lấy à ôi cho nó rồi lock khai bảo mẹ lock khai đấy không mà đi nhà mà lo xí đó khi bố bỏ sang đó quen ra khi của cái xem mà khi của này lo ya bảo đấy bây giờ cái long stem tuอยู่บน keyboard ပေါ် S ကိုနှိပ်လိုက်ပါ brush အကြီးအသေးကိုတော့ခွန်းစားကွန်ပိန်းနဲ့အကြီးအသေးလုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးရင် order လေးနဲ့ယူပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကောင်လေးတွေကို live ဖုန်းပေးလိုက်လို့ရပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့အနာသားလေးတွေလှတော့ဖြစ်ပါတယ်ဒီခါကိုလေးဒီတိုင်းပဲပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်မျက်နှာနဲ့အင်ကြီးကိုရော့ဆက်တဲ့အခါမှာအင်ကြီးမှာရှိနေတဲ့အသားရောင်နဲ့မျက်နှာမှာရှိနေတဲ့အသားရောင်ကိုတူညီအောင်လုပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါဆိုရင်ဒီမျက်နှာတစ်ခုကို link ချိတ်ထားတဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်သူ့ကို lock ပြန်ခက်ပါမယ်။ lock ပြီးတော့ quick selection tool လေးကိုယူပြီးတော့မျက်နှာလေးရာကို select မှတ်ပါမယ်။ select ပေးလိုက်ပါတယ်။feather ပေးမှဖြစ်တဲ့အတွက်select modify feather shift F6 ကိုနှိပ်လို့ရပါတယ် feather 30ထားပါမယ် auto tone လုံးမှာဖြစ်တဲ့အတွက် image auto tone control shift F ကိုနှစ်ခါလောက်နှိပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် control ကျင်တဲ့ layer ပေါ်ထောမှာဖြစ်ပါတယ် control N နဲ့အလင်းတင်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် control M နဲ့အလင်းတင်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် control B ကိုနှိပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် control B မနှိပ်ရင်image adjustment control B ဆိုတာ color balance ဆိုတာရှိပါတယ်ဒီက layer ကိုကျွန်တော်တို့ကပန်းရောင်ရှိနေတဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ပန်းရောင်လေးတွေကိုတင်မယ်အနီရောင်လေးတွေကိုတင်ပါမယ်ပန်းရောင်အများတင်ပါမယ်ပြီးရင် okay လေးနှိပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါအရင်ပြင်ထားတဲ့ layer နဲ့အခုကျွန်တော်တို့ control B color ရှင်လိုက်တဲ့ layer နဲ့ဟာဒီနေ့ဒီမှာနှိစက်သွားတာပေါ့နော်မိမိတို့ပြင်ထားတဲ့ color correction လေးတွေကိုကြိုက်တယ်ဆိုရင်တော့ control E နဲ့ layer ပေါင်းပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီအိမ် layer ကနေပြီးတော့ရင်ဖုံးလေးကိုကျွန်တော်တို့ select မှတ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် select မှတ်တဲ့အခါမှာ quick selection tool နဲ့မှတ်လိုက်ပါဒါဆိုရင် debate တွေဝင်တော့ပြီပေါ့နော် shift F7 နဲ့ feather ပေးလို့ရသလို select modify feather ဆိုပြီးတော့တော့လို့ရပါတယ်30ထားပါမယ်control ကျင်တဲ့ layer ပေါ်ထုတ်ပါတယ် control B နဲ့ပန်းတင်ပါတယ် control N နဲ့အလင်းတင်ပါတယ် control M နဲ့အလင်းတင်ပါတယ်ဒီနေထားရပြီဆိုရင်တော့ control E နဲ့ပေါင်းလိုက်ပါတယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ laser 2နဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ကလိုအပ်သလို
select မှတ်လို့ရပါတယ် shift F6 ဖတ်တာမှာ1တစ်စစ်လောက်ထားပါမယ် control shift and order တုံးလုပ်ပါတယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ control J လေးပေါ်ပြီးတော့လေ control B တန်းနေတဲ့လိုမျိုးပြန်ခံတည်လို့ရပါတယ်ဒီကမျက်နှာလေးရနဲ့အဲ့ဒီမှာရှိနေတဲ့အသားရောင်လေးရနဲ့တူညီတော့ဟိုအရေးကြီးပါတယ်ဒါဆိုရင်ဒီအနေထားကိုရောက်တော့ရေးဆိုရင်တော့မိမိတို့ပြင်ထားတဲ့နေရာလေးတွေကိုလိုက်ပေါင်းပေးပါပြီးမှပဲမိမိမှာရှိနေတဲ့ background ကို control A control C copy ပြီးရင် control V ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်အောက်ဆုံးကိုဆွဲချလိုက်ပါကြည့်တာဆိုရင်တော့ control ရယ် shift ရယ် shift ရယ် order ရယ်နဲ့နေပြီးတော့အကြီးအသေးကိုလုပ်လို့ရသလို shift တစ်ခုနဲ့လည်းအောက်ကိုဖိချလို့ရပါတယ်ဒီလောက်ဆိုရင်တော့လာတော့ဖြစ်ပါတယ်နော်ကြည့်တာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်မှာလေ့ကျင့်ဖို့အတွက် background လေးရှိနေပြီပြီးရင်ရေးရပါတော့မျက်နှာလေးရလေးရှိနေပြီနောက်ပြီးတော့ background နော် background လေးရပြီနောက်ပြီးတော့ဒီမှာဝတ်စုံလေးတစ်ခါတည်းထည့်ပေးထားပါတယ်ဝတ်စုံပေါ့နော်ဒီဘက်မှာဝတ်စုံလေးရှိပါတယ်ကြည့်တာဆိုရင်တော့နောက်ခံလေးတွေကိုလေးထည့်တတ်မယ်မျက်နှာနဲ့အင်ကြီးကိုလေးရောဆက်တတ်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဗီဒီယိုသင်ခန်းစာဖိုင်လေးကိုကြိုက်နေတဲ့ဆိုရင်တော့ like comments and share များဖြင့်အားပေးနိုင်ပါတယ်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုသင်ခန်းစာဖိုင်လေးတွေမှာပြန်ဆုံမှာပေါ့နော်